Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ko ado saketek bantuan untuak warga, tapi ambo absen dulu ya. Piak Tamiang. Nah, ko anak ambo. Alah. Ambo se ambiak. Si Cau Sulin. Nah, kamanakan lah. Den, Pak? Iyo, bagus dulu ya. Ambo absen dulu. Si Pau Jamuak. Oh, ko anak kakak. Bialah ambo se ambiak. Si Cau Suli, anak adiak. Ambo se lah ambiak. Ndak lo tibo, lah kamanakan ndak lo tibo. Itu kan kaluarga Apak ni sado mah. Itu den, Bah. Iyo, sabar. Ya, sabar. Ado namo den sabana sinan kah? Nah. Tapi kaluarga ambo tadampak pulo. Supik Katiang. Nah, ko cucu. Si Wan Camuak. Anak mintuo. Ya, boleh. Nah, ko namo apak lah, song. Ah, buat dah lah. Bawa se pulang sakali. Nah, ko yang punyo lah. Si Run Kupak, anak mintuo. Abih tu den, Bah? Ah, mungkin Pak bantuan bisuak lah, Pak, labiah ya. Bantuan ciek lai sajo lah ya. Tu manga den basuruah antri untuak kaluarga Apak samo ambiak sado mah. Ya, labiah ya. Wali ka nasib.